marote machok maeneri adeka uchiel nono machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono ochako limbene mar kaontis ma Masawa ma Kenya. Ruto nochako limbene e kaonti ma Kiambu kaeto dhi Murang'a, Kirinyaga kod Nyeri e limbene ma ndalo abich e alwora ma Mount Kenya. Kapod oseo kweth mar Azimio One Kenya Alliance, Ruto nonuoyo ni ok obi yie ne jasiasa moro amora mondo oti kod rowere e ketho mwandu jopiny ka gipondo e tok ng'anyo. Ruto nomedo ni kweth mar Azimio ne siayo tulo mondo giyud rot mar donjo e sirikand Kenya Kwanza. E limbene ma Masawa ma Kenya, jatend piny biro yango chenro mar dongruok kendo biro timo romo kod jotelo mawuok e alworano. Chris Owino luono limbe ma jatend piny Kenya e alworano. Ati kulipa vijana wachukue mawe, wapigane, wapige polisi, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Hapana. Hiyo tumekataa. Na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana. Ama namna gani? Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi tunafuata sheria. Sisi ni nchi ya amani. Na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate, haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Bana. Bana.